بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. E avan nou koumanse, frer an Islam, ser an Islam, nou fer louanz Allah subhanahu wa ta'ala. Nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor so fami, ainsi ki lor so bann sahaba. E nou dir zot, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E malerezman, azordi, nou pa'nn kapav fer PowerPoint, vedir laptop ena enn problem kote masjid. E tou seki Allah fer, ena khayr ladan, inshallah. Alor, nou quiz, nou pe postpone li pou semenn prosenn, inshallah. Nou bann quiz ki nou abitie fer apre sak leson, nou pe repostpone li, inshallah, pou semenn prosenn. Azordi, enn size tre, tre inportan, tre serye. Se konsernan relasion familial. Azordi, kan nou get realite mizilman an zeneral, de zour an zour, nou pe koumans viv enn lavi de seklizion. Nou pe retir noumem lor noumem. Nou pe elwagne avek nou fami. Nou pe evit nou fami. Volonterman, konsiaman. Nou pe koumans kas bann relasion dan enn fason ki diplomatik. Nou pa gagn letan. Nou met tou soz lor pa gagn letan, pa gagn letan. Sa fer 2 an mo pa al kot mo frer. Sa fer 2 an mo pa al zwenn mo ser. Alor, dan lakaz, nou tou ti zanfan, mama, papa ti lamem. Kouma mama, papa inn mor, zanfan inn aret frekante. Me pourtan, zot pa'nn gagn lager, zot. Ki pe arive? Dounia pe elwagn nou avek din. Dounia, fason ki nou pe viv, pe elwagn nou avek din. E par konsekan, nou pou sibir seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir. Kan nou pou ekoute konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so bann parol konsernan relasion familial, ena boukou konsekans grav kan nou pa prezerv relasion familial. Dounia pe fer nou elwagne avek din. Travay, lokipasion, nou bann proze. Deziem kiksoz ki fer nou elwagne avek nou fami, nou prop mama, parfwa. Nou prop mama, parfwa. Kouma sa, hein? Nou prop mama, pa tou mama, me boukou bann mama ki fer linn pas enn move moman avek belmer, enn move moman avek belser. Ki li fer? Li sem sa fristrasion la, sa lenmitie la dan leker so zanfan. To dadi ti koumsa. To dadi ti koumsa. To dadi ti koumsa. To poi ti fer mwa sa, ti lev lame lor mwa, ti fer koumsa mwa, ti fer koumsa mwa. Savedir mama la, li, wi, kapav linn pas so soufrans, linn gagn difikilte, biensir. Boukou bann belfi gagn difikilte, adaptasion, pa kapav, sakenn pa konpran zot kamarad, problem, parfwa belfi an rezon, parfwa belfi an tor. Me, kan li pe exprim li, li pa pe realize ki li pe fer. Li pou mor dan kelke zour, li. Dan kelke zour, li pou ale, li, mama la. Me ki arive, ki linn deles, ki linn les deryer li kan li pe ale? Linn les bann zanfan, kan pe trouv zot tiatia, kan pe trouv zot poupou, kan pe trouv zot fami, enn kiksoz zot pans zot mama ki'nn arive. Me kouma pou ena relasion? Pena relasion. Pena mohabat, pena soufrans. Mama la pa'nn fer sa volonterman, li. Me selman, enn mal inn fer. Ou ti ena sa lintansion la pou kas relasion familial, ou pa ti ena lintansion la, kan ou vinn rakont sa ou bann zanfan, be akoz ou bann zanfan sa. Zot pou soufer ou? Komie la nou kapav viv sa? Ki mama asize rakonte, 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 plin latet zanfan. Finalman, zanfan pa le trouv fami, degout fami, parski inn gard enn vanzans, sa ki zot inn fer ek so mama. Alor, ou kone parfwa arive, mama osi ena so fot, li pa pou rakont so fot, li. Li pa pou rakont so problem, li. Pou rakont ki bann inn fer. Sa se deziem rezon ki zordi relasion pe gate. Mama. Trwaziem, epouz, madam. Li ti enn mama li mem. Me li pa ankor ena zanfan la. Li elwagn so misie avek so fami. Li res misie la so kote. Gramatin tanto kot so mama. Me selman kan pou al kot so belmer, li lager. Finalman, fer figir, fer sa, ziska misie la ni pie ale kot mama la. Lager pou leve, li pe rod kit lakaz. Alor, nou pa konn konsekans sa kiksoz la. Se pou sa ki nou pran sa larzan kontan. Bann madam, e osi bann misie osi. Bann misie osi ena zot bon par. Kouma nou dir, me selman sa li pli flagran parmi bann madam, me osi ena bann misie ki koumsa. Ena bann misie, li pa adapte ar fami, li pa sosiab. Ena sa bann misie la ki li pa kapav sosialize. Li viv dan enn fason kot li pa kapav res parmi dimoun. Me fami tifi la, gran fami, kontan asize, koze, riye, lafami zwenn, li pa santi li la, ki vedir li kas relasion, li sorti ale. Finalman, madam la, zour apre zour, zour apre zour, madam la osi, finalman, koumans distanse, parski kan bann la pou dir, "To misie kote, to misie kote," li afekte li, madam la. Li afekte. Finalman, to misie kote, aster kouma bann la kapav fer bann mokri. Madam ankoler pe koz so misie. Relasion kase koumsa, betman. Ki li swa misie, ki li swa, nou pa realiz gravite sa aksion. Kas relasion familial, ki li swa volonterman, swa par san premedite, inkonsian, ou pe kas relasion, enn kiksoz ki sakre dan din sa. Telman sakre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pe dir, "Celui qui préserve toi," Allah pe koz avek relasion disan, "Celui qui préserve toi, mo prezerv mo relasion ar zot. Celui qui casse, qui coupe toi, mo koup mo relasion ar zot." Allah koup relasion avek enn dimoun ki kas relasion familial. Ki kalite grav sa. Ou kapav viv san Allah so sipor lor dounia? Ou kapav viv san benediksion Allah subhanahu wa ta'ala? Zordi, ena enn lot fenomenn. Nou'nn koz misie, nou'nn koz madam, nou'nn koz dounia, ena enn fenomenn pli danzere. Nou servi Allah pou kas relasion. Nou servi din pou kas relasion. Sa se enn nouvo fenomenn sa la. Sitan li'nn vinn pie, li pa kapav santi personn, parski sa la, ki kalite ledikasion parfwa dimoun donn lezot, nou pa pe kritik personn, nou pa pe kritik personn, ki enn dimoun dir ek so misie, "Donn mwa mo khoula." Kifer donn twa mo khoula? Kifer donn twa khoula? Non, to din pa mem nivo ar mwa. Epi Islam inn montre sa. Aisha radiyallahu anha ti mem nivo avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Ena kikenn ti kapav mem nivo avek Rasoulullah sallam parmi so bann madam? Eski Muhammad sallam inn reazir koumsa li? Non, mo donn tou talak parski zot pa mem nivo ar mwa. Me sa fenomenn la tre, tre danzere sa. Nou pe servi Allah, servi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Non, nou pa kapav frekant sa lakaz la parski li pou gat nou. Li pou egar nou. To frer pou egar nou parski li pa dapre sunna, li pou egar nou. Pa 100% fos li. Me selman sa ek sela, sa klian ki pe vinn koz ar twa dan magazin la, pa pou egar twa li. Si nou servi sa lozik la, mo pa pou kapav les mo madam al kot so frer, parski so frer pa dapre sunna. Li pa, so din pa otantik. Me selman to ena magazin? Wi, mo ena magazin. Klian vini? Ki klian vini? Moushrik, harami, droger, prostitie, me la li pa egar twa. Ankor ena kas, li pa egar twa. Li bizin standard. Si vreman mo frer pou egar mo madam, mo bizin kas relasion ar li. Mo bizin ferm mo magazin, lerla li vinn zis. Nou pa kapav pick and choose. Dimoun ki pa al dan mwa, mo servi sa argiman la, dan mo lavantaz, mo pa servi argiman la. Mo pa kapav frekant li parski pa lor sunna, me selman biznes nou deal ansam. Vinn kot mwa, tou nou diskit din, nou diskit biznes. Pa zis. Komie lakaz pe kase koumsa? Komie ser inn vinn lennmi ar ser? Komie bofrer finn vinn lennmi ar bofrer? Pa frekante, dan lakaz, enn mama nepli kone kot pou met so latet. Ena kat tifi, de la pa frekant lot la la. De la inn kas, kifer? De la dan enn direksion, lot la la dan lot direksion. Zot pa frekante. Be nou pa fer raham lor sa mama la? Nou pa kone be mama la, kot so problem ladan li, en? Li pa ti kontan so zanfan vinn ansam? Sa pov tifi la, li pa ti pou kontan zwenn so ser? Abe, tousala, parfwa arive, nou pe koz dunya, nou pe koz sa. Din, nou servi din. Komie dimoun servi din pou komet haram? Pou kokin, ena servi din, servi Koran, hadis, li kokin. Dan deor, dan Moris tou. Li kokin ou, dir non, be, to pa mizilman, to kafir, to larzan bitin. Kokin, servi din. Ena dimoun touy dimoun, ou pa lir zournal, ou pa gete informasion, touy dimoun lor non Islam. Li dir, oh, din, Allah kontan la. Mo touy sa ti baba la, mo touy so mama, mo touy so madam, mo touy so zenerasion net. Allah kontan la, Allahu Akbar. Pa trouv sa bann dimoun la? Me ki ena de drol ladan? Ki dimoun pe servi din pou kas relasion. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena pli pir ki bann non-mizilman. Me eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre kas relasion avek bann non-mizilman, avek zot paran? Si paran la moushrik, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn montre kas relasion. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann lalwa dan Koran, dan soura Luqman, si ou paran pe dir ou, to kone mo garson, ala enn ti idol la, prosterne devan sa idol. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dir? وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. Napa obeir zot. Apre ki li dir, kas relasion zot? Non. فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Kontign prezerv relasion ar zot dan dunya. Abe, si enn paran ki pa mizilman, pa ador Allah, lennmi Allah, lennmi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah dir non, gard bon relasion ar zot, res avek zot. Nou kapav ena enn dimoun pli detourne ki Abu Hurairah radiyallahu anhu so mama? Pou enn wi, pou enn non. Akoz li, non, so lame pa lev depi la, so lame lev la, kas relasion li, parski pa lor prinsip sa. Parski so linz 10 santimet, enn tigit pli long ki mwa, kas relasion li. Abe, Abu Hurairah radiyallahu anhu pe retourn so lakaz. So mama pa mizilman la, li pe retourn so lakaz. Dan so lakaz, sahabi, dan so lakaz ena enn mouchrika, enn idolat. E pa zis idolat, li gagn enn fason pou defoul li. Kouma li trouv Abu Hurairah vini, li koumans zoure. Li zour kisannla, Abu Hurairah, non. Li zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gro, gro zoure. Abu Hurairah ki fer, dir, mo kas relasion, atann, pran tan, mo zet twa deor. Non. Ena pli gran krim ki sa? Pe zour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurairah so larm pe koule, sa kontrol, sa zis milie. So mama sa, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni li kapav mank respe so mama, ni li kapav tenir sa parol ki pe dir pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni pi kone ki li pou fer. An pleran, li sorti, al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah, mo mama pe zour twa, fer dwa pou li. Mo mama pe zour twa, avoy malediksion lor li? Non. Fer dwa pou li." Alor, ki pe arive, frer? Sa ve dir enn problem. Enn problem kelkepar. Si dunya pa pe fer nou kas relasion familial, si nou mama pa pe fer nou kas relasion familial, si nou madam pa pe fer nou kas relasion familial, sa enn kout la din pou fer nou kas relasion familial, ena enn problem kelkepar. Sa ve dir nou bizin vizilan. Get bien. Pa les dimoun, parski nou pa bizin savan pou konpran linportans lafami. Kafir inn konpran linportans lafami, akoz sa inn demantel nou. Akoz sa inn demantel nou bout bout. Premie kiksoz ki inn fer pou kas nou bout bout, inn fini tir nou dan sistem tribal. Inn donn nou enn sernom. Sa to sernom sa. Sa to sirnom sa. Savedir mo idantifie mo fami par rapor mo sirnom. Vre sa? Me konbien fami, me laplipar fami, mo pe met zot dan kwin. Si mo idantifie mo fami e nou rezonn koumsa. Par exanp, kouma mo tande la, dizon mo pran momem, enn Pir Bay. Mo koumans leker la rod li. Me eski zis Pir Bay ki mo fami disan? Kafir la, li kone kouma pou kas ou bout-bout li. Aster nou pe donn koudme pou kas nou fami ankor. Alor, donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met boukou lanfaz lor relasion familial. Nou bizin fer zefor, frer. Nou bizin refer nou ledikasion. Refer nou ledikasion pou nou retourn dan, vedir, sa leta kot nou ti ete de, trwa deseni de sela. Zordi, parfwa ou mama pe fer enn manze, ou mama pe fer enn manze. Ou ena de ser, ou ena frer, ou ena neve, nies. Avan ou ale, ou koz ek tou, garson, rann mwa enn servis, to pa fer mwa gagn gros tet laba, to pa lev lame lor to kouzin, to pa fer sa, to pa fer sa. Kifer ou gagn traka, en? Parski sa garson la, la kapav fer ou gagn bel lager avek ou frer oubien avek ou ser la. Si zis li ale, ma, intel inn bat mwa. Fini. Lager deroule ant lafami la. Alor ke, kelke tan de sela dan Moris, kouma dimoun ti pe viv, en? Kouma dimoun ti pe viv? Ou sorti, ou pe rantre, ou trouv ou frer pe pran rotin, pe rins ou garson. Ki ou fer? Ou sot lor li? Se normal sa. Parski ou kone ou, alinteryer de ou, ki ou frer, li soufer ou garson kouma ou soufer ou garson. Li kontan li parey kouma ou kontan li. Be, mama la ti an vwa d'fami, inn gagn zanfan, linn re-an vwa d'fami. Eski ti pe get so zanfan, li? Pa ti pe get so zanfan, li, kisa ti pe get so zanfan? So belser. So belser ki ti pe get so zanfan. Zanfan la ti pe res ek so belser, belser la, li mem bengn li, li mem donn li manze, ma madam la, li an vwa d'fami lot kote. Belser, belser, zot relasion ti koumsa. Ti pe viv koumsa. Savedir, se pa enn kiksoz ki nou pe koz, kouma dir, enn soz lemond imaziner la. Sete enn realite. Me ki'nn sanz nou? Se sa bann kiksoz ki nou dir la. Din osi inn sanz nou pou lepir, finalman, malerezman. Nou al servi din dan enn fason ki pa korek. Savedir, nou viv enn fason tre grav, tre grav. Zordi ti bizin ena home pou mizilman? Ti bizin ena sa? Home, samem kouvan ki nou anbelir li, kouma dir, nou dekor li, nou apel li home. Ti bizin ena kouvan pou mizilman? Pa ti bizin kouvan pou mizilman. Parski madam la ki li paralize lor lili la, pou ena enn dimoun pou get li, li. Si pa so garson, so zann, si pa so zann, so bofrer, si pa so bofrer, so belfi, zot tou ti pou la pou li. Koumsa dimoun lontan ti pe viv. Dan sitan nou devlope, dan din, dan dounia, finalman, anfet, nou pa'nn devlope, nou deteryore, nou degringole dan lamoralite. Nou degringole net. Alor donk, se sa fondamantal ki nou bizin retravay lor la. Se relasion familial. Bizin retravay sa. Tre inportan sa. Lontan ou pe kalkile, ou pe kap lekol. Pa kone si ou kap lekol, mo ti enn gran kaper lekol, mwa. Avan ou kap lekol, ou get kat, sink kote, ki ou pe gete, ou papa? Non. Tansion kit fami trouv ou. Parski si pa ou papa, ou papa so kouzin, si pa so bofrer, trouv ou. Ou pa rant lakaz la, parski mesaz inn fini rant dan lakaz. Pa koumsa mem? Koumsa mem, pa koumsa mem, pa koumsa mem? Nou gagn per, tansion dimoun trouv nou lor sime. Savedir, relasion familial ena boukou dibien sa. Boukou, boukou, boukou dibien pou nou dounia mem. Me ki Allah finn dir, en? Ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir? Apar sa warning ki Allah subhanahu wa ta'ala li koup, vedir, relasion avek enn dimoun ki kas relasion familial. Hadis Bukhari, e raporte par Muslim osi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من أراد أن يبسطه الله في عمره ورزقه أو ينسأ له في أجله." Ena de riwayat. Selwi ki anvi ki Allah ralonz so lavi e Allah donn li plis nouritir, ki li prezerv relasion familial. Zordi, koze dizour, se kwa? Difisil. Pwalon la so, lafin di mwa. Mem le ris, li nepli kapav fer letalaz aster. Dimoun ki ena kas, sa kontex ki nou pe viv la, kapav bazine ek larzan la. Ou kapav ris. Selman nepli kouma lontan, lavi nepli fasil kouma lontan. Me Allah pe donn ou garanti. Ou anvi ki ou rises vinn fasil? Ou anvi ki ou viv pli lontan? Prezerv relasion familial. Prezerv relasion familial. Petet enn dimoun kapav poz kestion, be kouma mo kapav viv lontan, mo lavi pa'nn dekrete? Biensir, ou lavi inn dekrete. Hadis Bukhari mem, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ki trouv dan Muslim, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan ariv 4 mwa, kan ariv 4 mwa, anz, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, soufle rouh, e ekrir so qadar. Komie li pou manze, bwar, ki kalite li pou viv, dan ki leta li pou mor, e konsernan kantite letan li pou viv. Kan ou pe pran nesans, ou fini ekrir ki kantite letan ou pou viv. 65 an. Fini mete sa. Me sa hadis la ki pe dir aster, eski 65 an kapav vinn 75 an? Wi. Wi. Parski selwi ki inn dekret sa dan vant ou mama pou viv 75 an, 65 an, limem pe donn ou, atraver so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, parski li pa koz par so pasion, li pe donn ou enn bonis. Si ou anvi kontant ou de sa ki ou finn gagne dan vant ou mama, be alhamdulillah. Ou anvi viv 50 an, be ok. Me kisannla anvi mor? Parski kontan viv ankor enn de trwa bann ane. Parfwa ou tann dimoun dir, "Non, ziska 70 an, alhamdulillah." Selman kan ena 70 an, li pe viv, li ena ankor lespwar, inshallah, 90 an. Kan ou dir li, "Tchatcha, 90 an," ou trouv li kouma tir soley dan, li riye, kifer? Parski tou dimoun kontan viv ankor. Alor, kot enn vie tchatcha, inn ariv 70 bann ane, li dir, "Inshallah, tchatcha, 100 an." Ki ou dir, "Non, mo anvi mor." Gete kouma insan sa. Nou tou kontan viv. Abe, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa bonis. Prezerv relasion disan, relasion familial plito, Allah pou donn ou enn bonis. Tank ou fer sa, tank Allah subhanahu wa ta'ala pou azout ankor dan ou lavi. Ou rizk pou vinn fasil. Ou rizk pou vinn avek plis de fasilite ankor. Allah pran sarz nou rizk. Nou pa pou mor eksepte sa dernie lagrin diri ki bizin rant dan nou vant. Nou pa pou mor tank sa pa rant dan nou vant. Me selman, si nou pran sa ti aksion, me selman ki enorm devan Allah, relasion familial, Allah subhanahu wa ta'ala fasilit rizk la vinn pli fasil. Nou fer mwins zefor. Nou ti bizin fer 10 zefor, nou fer sink, parski rizk la pe vinn pli fasil ankor. Koumsa ki Allah kontan relasion familial. Koumsa ki Allah li kontan kan li trouv enn mizilman prezerv relasion familial. Alor donk, tre inportan. Me, ki vedir lafami avan? Relasion familial se kwa, hein? Kisannla sa? Fami. Bann oulama finn diverze lor sa hadis, kisannla pe koz isi rahim. Falyasil rahimahu. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam finn servi lemo rahim. Selwi ki oule ki Allah ogmant so nouritir e ogmant so lavi, ki li mintenir relasion avek so bann arham. Lemo arham, singilie, rahim, singilie rahim, pliriel arham. Bann savan finn diverze lor so interpretasion. Ena dir, bann arham se bann mahram. Tou bann mahram, parmi misie, parmi madam. Savedir, tchatcha, poi, mamou, kala, neve, nies, frer, ser, sa se bann arham. Bann zanfan, bann tizanfan, dada, nana, nani, dadi. Sa se enn parol, enn interpretasion de lapar de bann oulama. Deziem group de savan, zot dir, non, arham vedir bann eritie potansiel. Tou bann dimoun ki kapav erit ou potansielman. Par exanp, dapre lalwa islam, kan mo mor, boukou dimoun kapav erit mwa si mo ena larzan, si mo kit enn rises. Mo mama, mo papa, mo frer, mo ser, mo dada, mo dadi, mo tchatcha, mo kouzin, mo neve, kouzin. Kouzin tou kapav erit mwa si mo pena bann lezot eritie direk. Mo kouzin so garson, Alor, tou bann dimoun ki potansielman kapav erit mwa, sa vedir arham. Sa se enn lot lopinion. Me premie lopinion la, se lopinion Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Me trwaziem lopinion, se tou bann dimoun ki fami ar mwa, dan enn fason oubien dan enn lot fason. Vedir par, nou ena enn relasion, vedir direk e indirek. Mo mama so kouzin, mo papa so kouzin, so garson. Mo mama so tiatia, so garson. Savedir osi lontan ki li ena enn relasion familial dan enn fason ou dan enn lot, apel sa arham. Sa se lopinion de Imam Ahmad bin Hanbal, e sa, li paret pli otantik. Parski nou pena okenn plas dan hadis ki inn spesifie ki arham vedir sa. Donk, osi lontan ki sa mo la li vast, li meyer ki nou gard li dan so, vedir dan so signifikasion tre vast. Vedir tou fami. Di moman ki mo kone sa mo fami, mo bizin gard relasion ar li. Si mo anvi ogmant mo lavi, si mo anvi ogmant mo nouritir, gard relasion ar li si mo kone enn fami. Selwi ki finn fer lexperyans, frer, li kapav dir, ou pa kone kot pou gard manze. Dan konfinnman, ki konfinnman? Pena manze? Nepli kone ki pou fer ek manze. Kisannla avoy sa? Parski Allah huwa Razzaq, pa vre? Allah le nouriser. Li, li pe donn ou garanti ki li pou fasilit ou. Dayer, nou sot enn tigit andeor size pou konpran sa, dan konfinnman, boukou bann lisien eran. Kosa zot manze? Dan bin, zot deor. Me pa ti ena manze deor. Ou'nn trouv lisien mor de fin? Ou'nn deza trouv enn zanimo mor de fin? Amwin ki ou'nn atas li dan so lakaz. Bann sien eran, bann sa eran, bann zwazo, tousala. Ou'nn deza trouv zot mor de fin ou? Pena sa. Parski Allah inn pran sarz so bann kreatir pou nouri zot. Be le nouriser pe dir ou, ou koumsa Allah pou fasilit nou. Alor, tou selwi ki konsidere fami ar mwa, direkteman oubien indirekteman, pros oubien tigit lwin, sertin bann oulama met li kat, vedir kat nivo. Nou pa pou rant dan tro teknik. Enn fwa mo kone mo fami, si mo idantifie li kom mo fami, li konn mwa, nou fami, nou fami, gard relasion ar li. Me la, enn kiksoz osi inportan, kouma gard relasion? Si nou pa'nn konpran sa, nou kapav fer problem pou noumem. Trwa nivo gard relasion. Trwa nivo. Gard relasion, vedir mintenir sa lien familial, ena trwa nivo. Ena enn nivo mintenir relasion familial, vedir mo pran so sarz. Mo pran so sarz. Kote manze, kote, vedir, so, vedir akomodasion, mo pran so sarz. Mo mama, mo papa, mo pa met li dan enn home. Avan mo dir, non, toulezour mo al get li apre travay. Sa ou pa enn bon zanfan si ou fer sa. Ou pa enn bon zanfan si ou fer sa. Ou pe anbet oumem, ou pa pe anbet Allah. Ou pe les ou madam kontrol ou. Si ou al rant dan sa piez. Ou mama, papa lour pou ou? Non. Me selman inportan osi, madam la osi pa neseser antor. Sa se bann kiksoz, bann advice ki ou bizin donn bann zenn avan marye. Avan marye, fini koz ek tifi la, tifi la fini koz ek garson la. Tifi la dir, to kone, mo soz, mo fitir epouz, mo fitir epou, mo ena enn vie mama. Alhamdulillah, li pe kapav debriye. Me zour ki li pa pou kapav debriye, mo pou pran so sarz. To dakor? Avan maryaz. Misie la osi, fitir epou la osi, to kone mo fitir epouz, mo ena enn vie mama, enn vie papa. Mo frer la, zour mo frer marye, oubien si personn pa pou kapav okip zot, mo pou pran so sarz. To dakor mwa? Fini koz sa avan. Pou pena problem. Pou pa pran ou mama ou papa ou met dan kouvan. Parski ou napa gagn drwa met zot dan kouvan. Parski sa relasion familial la, li sitan sakre ki ou bizin pran zot sarz. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li deza anpogn enn zanfan, enn garson. Trap li, lev li koumsa, dir, twa ek to larzan, propriete de to papa. Zet, sakouy li enn kout. Al imazine ki ete Rasoul sallam ti ankoler. Lev li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena boukou lafors li. Lev li par so pwagne koumsa, sakouy li, dir, "To mama, to larzan ek twa, toulede propriete to papa, to tande?" Barira gagn sok. Li gagn traka li. Li pa pe donn so, li pe fatige so papa tou le mwa pe donn li, pe demann li larzan. Sa se premie kategori ki nou apel mintenir relasion. Se enn mama, enn papa. Enn ser. Abe, frer, ou'nn marye, ou mama, papa ti ena enn ser, li pa'nn gagn demann. Kapav arive sa. Tou inn marye, papa la inn mor, res zis bolfam la, avek sa tifi la, tifi la ena 25 an, tifi la ena 27 an. Be madam la mor, ki ou fer ar tifi la? Kouma li viv la? Ou pou al get ou madam ki dir fer figir ar ou la, be tifi la, antretan ki arive, li pas enn lamwatie andeor. Kot li reste li? Ou avoy li dan kouvan? Oubien ou dir li, to kone, zordi nou 2020, aster to kapav res touzour enn apartman tousel? Ou bizin pran so sarz. Ou madam bizin realis, e osi demin, ou ena enn belser koumsa, ki ou pou fer? Ou pa kapav kit enn de ou andeor avek bann votour, bann loulou. Sa mem ki apel relasion, sa premie kategori relasion kot ou pou bizin pran sarz enn dimoun. Kan li vilnerab, kan li totalman dan enn sitiasion kot li pa pe kapav debrouy par limem, ou bizin pran so sarz. Si ou kapav, biensir. Si ou pa kapav, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, mo pena lakaz, mo ena enn sel lasam, mo pou fer sa. Sa enn lot zafer. Mo ena enn gran lakaz, ou ena lao anba, madam pe fer, inn aret koz ar ou akoz sa la, ou kapisile. Non, ou ena lakaz, ou ena tou. Bizin, din ki bizin prevalwar. La ki nou get vreman eski enn dimoun vre, enn vre mizilman. La ki nou gete vreman eski nou soumet avek Allah, avek lansegnman Koran ek Sunna. Dan sa bann moman la ki nou tes. Pa an bo tan, nou tou kapav met enn zilbab lor nou, nou kapav met enn labarb, nou fer namaz. Sa non, sa routinn sa. Se sa bann moman la, kan demin ou trouv ou belmer ki gagn lager, ou pa ti kontan ou, li tousel, ki ou fer, ou akeyir li ou pa akeyir li? Li enn nwizans, wi, enn nwizans mem li. Ki ou fer la? La ki pou get ou valer. Eski din pas avan? Eski sa hadis la aplik pou la osi sa? Ou pa pran enn vre iman osi kontan, osi lontan ou pa kontan ou frer, kiksoz ki ou kontan pou ou, li pa aplik lor ou belmer osi sa? Ou belmer tousel, li pena lizie, pa pe trouv nanye. Me selman ou ena enn problem ar li, ou gagn bel lager ar li. Me la, ki ou fer? Ou mix issues? Ou dir, "Non, non, mo ti deza gagn deza problem ar li, mo pa kapav gete ki ou fer, met dan kouvan." Non. Sa bann dimoun la, ou bizin kapav pran pasians. Sa se premie nivo, mintenir relasion, pran zot sarz, manze, bwar, akomodasion, proteksion, sa se premie. Nou ena enn deziem, enn tigit, an deziem pozision, se relasion dan sitiasion normal. Mo frer, mo ser, mo neve, mo nies, kala, poi. Sa ki kalite relasion? Relasion vizit, tre inportan. Al vizit li, vizit mwa. Si nou kapav, bizin kapav, nou bizin kas sertenn bann soz. Vedir sertenn bann tabou ki so, bann problem. Nou pe koz sa la, pa vedir ki nou pou kapav fer li. Me nou pe koz, vedir ki nou bizin koumans kelkepar, parski boukou bann tor inn fini fer dan lepase. Petet nou dan enn sitiasion kot pou nou kapav sanz kiksoz, li pou pran boukou letan. Me sa zenerasion ki pe monte la, nou bizin kiltiv li lor la. Parski nou ena boukou bann mal inn fini fer. Bann relasion inn fini kase. Sa inn koz pou sannla la, inn fini averti sannla la. Zordi pa kapav mem koste, malerezman, pena mem relasion. Li sagrinan. Bann vie dimoun ki'nn fer, oubien bann belmer ki'nn fer, bann mama ki'nn fer, bann intel inn fer, oubien ki'nn arive, zordi nou pena mem relasion. Sitan dezane, dezane pa frekante, se pa kone, mo pa konn li. Fini. Me, kan nou pe koz sa bann fundamentals ki nou pe koze la, transmet sa valer la avek ou zanfan. Si ou kapav repar kelke problem ki'nn arive ou, sey fer ou zefor, fer bismillah, dousman, dousman, enn kout koumsa. Sa se deziem, vedir, nou bizin kapav ena enn relasion, mo al kot li enn zour, enn fwa dan enn mwa, enn fwa dan enn an, mo zwenn li, mo call li, Mo invit li enn dine. Enn zour Eid, mo invit li, mo avoy enn kado pou li, mo avoy laviann pou li. Mo soutenir li. Mo trouv li dan maladi, mo al get li. Li dan lapenn, mo al soutenir li, mo al konsey li, mo ed li finansierman. Sa se mintenir relasion familial. Dan sa fason la, mo mintenir relasion familial, ed li finansierman, soutenir li fizikman, moralman, vizit li, donn li kado. Sa se deziem kategori. Sa se lafami kan dan letan normal. Me nou ena enn trwaziem kategori. Mo ena enn, pa dir mwa, alhamdulillah, nou pa dan sa sitiasion la. Enn dimoun ena enn mama sorsie. Exist sa? Enn mama longanis. Nou pe riye, exist sa. Mama fer diab lor tifi. Mama fer diab lor garson, sitan li enn exper dan longanis. Ou al kot li? Kouma ou fer sa? Oubien ou ena enn ser ki dan la, enn dimoun ena enn ser dan lavi prostitision. Ou ena tifi dan lakaz. Me selman ou ser sa. Me selman, li enn prostitie. Oubien enn mama, li enn sorsier. Oubien ou frer vander ladrog. Kouma ou fer sa? Kas relasion? Pena dan din sa. Antouka, pa din ki Leprofet sallam ansegne, pena kas relasion. Kouma nou mintenir enn relasion dan sa nivo la? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Pena dout ladan. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met difikilte lor ou, pa'nn dir ou, ou kone, pran ou bann tifi, nou ser ki dan prostitision la, kit ou bann tifi depi Magrib, Esha avek li, al fer namaz, al fer zikar dan masjid, apre Esha ou vinn, ou retourne, ou pran tifi. Me fini, ou perdi ou zanfan. Pa'nn dir ou fer sa. Me kouma nou mintenir relasion familial? Be, eski zot pli pir ki enn moushrik? Non. Osi lontan ki enn dimoun mizilman, pe inport ki kalite pouritir li kapav, kapav ninport ki gaf ki li pe fer, me li pa pou ariv degre enn moushrik, enn non-mizilman. Abe, dan sa trwaziem kategori la, mintenir relasion ve dir, omwin lor semin kan mo trouv li, mo fer li enn salam aleykoum, ki manier, to bien, to lasante, mo fer dwa pou twa. Parfwa mo avoy li enn kado, me selman mo pa al kot li. Mo pa al kot li. Mo pa sipoze al kot li. Parski mo bizin protez mo, mo dir mo kapital, mo madam, mo zanfan, mo bizin protez zot. Mo pa al konstrir enn relasion pou detrir mo fami. Me selman sa pa ve dir ki kan mo trouv li, mo bizin vir kote gos mo ale, mo ignor li. Li kapav enn sef soular, li'nn tonbe, li'nn fer aksidan, li dan lopital. Mo al get li, parski mo frer sa. So soular pou li. So prostitision pou li. Me selman, mo ser sa, mo frer sa, mo al get li. Mo al fer dwa pou li. Mo trap so lame. Mo dir li, "Alhamdulillah, Allah inn gard twa bien. Mo fer dwa pou twa, ve dir, to geri, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ve dir, onor twa." Mo fer enn dawa li. Trap so lame. Si mo mama la dan lasorselri, mo bizin vini donn li, ve dir, sey par relasion dimoun sanze. Par azir bien dimoun sanze. Laplipar dimoun ki finn sanze alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, se bon fason azir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ni sab, ni koze. Se fason azir di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn azir avek sa bann detournman la mem li. Enn dimoun, enn bedwin finn vini, li'nn atann Rasoulullah sallam pe asoupi anba pie. Li vinn dousman, li'nn pran lepe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn apiy sa dan so larter. Sa, li'nn ouver so lizie, get li. So lame inn kase. Li dir, "Hein, kisannla sap twa la? Kisannla sap twa la?" Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir li? Li'nn get li avek serin, san panik, san nanye. Li dir, "Allah." Li'nn gagn per, sa bedwin la, so lame inn koumans tranble, li nepli kapav tenir sa sab la. Sab la inn tonbe. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ramas sab la, li'nn dir li, "Aster twa, kisannla sap twa aster?" Li dir, "O Muhammad, eskiz mwa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn eskiz li. Ki'nn ariv sa bedwin la? Ki li'nn fer? Li'nn pran langazman avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li pou vinn enn baryer dan larout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa, pa enn ka koumsa ena. Fason azir. Enn bedwin, so rev, enn zour, li ti ena enn vale ranpli ar mouton. Kan li ferm so lizie, li trouv enn vale ranpli ar mouton pou li. Efektivman, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gagn enn vale ranpli ar mouton pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so par de bitin. De milie de tet de mouton. Enn vale, mazinn enn vale, ou konn vale, ena enn koulwar, enn, seki apel koulwar ant de montagn, avek enn vale, vale bien larz sa. Me konbien milie, milie de tet de mouton? 50 000, 100 000, pa kone mwa. Me enn mouton konbien? 15 000 roupi, 10, 12 000 la, Bakrid, 15 000 roupi la, pas enn mouton. Imazinn 50 000 mouton, par 15 000, par miliar li fer. Bedwin la, li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akote pe ekoute ki li pe dir, li dir, li pe koze ek so kamarad, "Sete mo rev, enn zour, mo ena enn vale ranpli ar mouton." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam apel li. Dir li, "To rev sa, to ena vale ranpli ar mouton?" Li dir, "Wi." Li dir, "Pou twa sa, pran li. Pran li. Pa enn, pa 10. Pran li." Kisannla kapav fer sa? Fode enn profet sa, insan normal pa pou kapav fer sa. Savedir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam retourn mizer la, hein? Me sa akhlaq la ki'nn raport Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bay la, li'nn fer, li'nn vinn misioner. Sak tribi de Larabi, li'nn ale dir, al, so, aksepte Lislam parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam enn profet ki napa per lapovrete. Akhlaq. Fason azir. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so fason azir, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sertennman, to lor enn moralite enorm. Savedir ki, mem sa dimoun, li kapav enn prostitie, li kapav enn droge, li kapav enn soular. Fodre pa ki nou fer li resanti ki li, kouma dir, indezirab. Malgre, anfet, li indezirab mem, li, selman pa fer sa, pa transmet sa kiksoz la dan so lespri. Esey sanz li. Pa fer sa. Par enn parol zanti, par enn sourir, par enn salam, par enn vizit, li dan lopital. Oubien mo'nn trouv li devan so laport, aret to loto, koz ar li devan so laport, kot problem? Fodre pa ki nou fini, nou fer, nou amenn rol Allah. Allah ki kone kisannla pou al dan lanfer, kisannla pou al dan jannat. Fodre pa nou, nou fini met enn lakrwa rouz lor sannla, enn right lor sannla. Parski sa soular la kapav vinn meyer ki twa enn zour. Konbien prostitie finn vinn meyer? Personelman, mo konn dimoun koumsa, prostitie, li vann so lekor pou enn bwat fromaz. Li mizer. Li vann so lekor pou enn bwat dile. Li rant dan laboutik, li kokin enn bwat dile pou al donn so zanfan dile. Par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah ti anvi so gidans, li vinn pran leson. Se enn lepok, mo ti pe donn leson, rasion kont leson. Ou vinn leson dimans, mo donn enn rasion, 2000 roupi. Madam prostitie, inn aret fer prostitision, li koumans aprann din, li met so zilbab, apre li'nn mor. Rahimahullah. Hein? Kapav ena sa. Soular inn fer sink fwa swalat. Dimoun ti pe rantre sou, li leve sou, kraz partou dan lakaz. Sink fwa swalat, apre inn mor. Konbien ka ena koumsa? Pou montre nou, fodre pa nou ignor dimoun. San egzazerasion, tro boukou lexanp, enn bolom 73 an. Li konn zis zoure, e li'nn fer larme, li konn koz arab. So neve inn pran li, inn amenn dan Larabi, inn fer erer zot lavi sa. Li pe zour arab an arab. E koz zoure mal elve, hein? Pe bizin pran bolom kasiet dan kwin dan lotel. So pastan, pa res Moris li, hein, res Lerop. So pastan, li al get madam danse dan Lenn, dan so vakans, 73 an. Li zet, ou kone, dan kouma dan fim indien la, li zet biye, sa so pastan sa. Li kokin dan so travay, li pran li, apre li al zet biye laba. Ziska Madina pe gagn difikilte ar li. Premie kout li trouv Kaaba, li koumans tranble, plore. Li sanz so lavi, li al dan so pei, li fer enn prayer room, apre li mor, li al kot Allah. Kisannla ti oze panse, Allah rekiper sa dimoun a laz de 73 an? Koumsa, ena tro boukou lexanp pou montre nou ki sa dimoun ki vreman mo bizin protez mwa kont li, parski dan move lavi, lavi malprop. Me selman pou deles enn dimoun, pou tourn ledo ar li, pou kas relasion ar li, nou fer noumem ditor. E nou priv noumem de sa loportinite ki, atraver mwa, inshallah, li kapav, enn bon parol kapav tous so leker, kapav sanz li, li kapav fer dua pou mwa. Pa kone. Vwala trwa nivo kouma nou kapav gard relasion. Enn, se enn kiksoz, enn responsabilite ki nou bizin pran vizavi zot. Deziem, frekante, viv bien, azir bien, esanz de kado, konsey, et cetera. E enn trwaziem nivo, omwin enn salam, omwin lor semin mo zwenn li, omwin kan li malad, mo al get li lopital, oubien kan li dan difikilte, mo sey gete ki kapav fer pou li. Sa se lafami sa. Lafami, tou pa egal. Dan lafami, tou pa egal. Sakenn ena so nivo. Sakenn ena so nivo taqwa, sakenn ena so nivo dezobeisans. Me tou dimoun, ilterierman, ena dibien dan zot. Si nou, nou pa donn loportinite pou sa dibien la sorti andeor, be nou koupab devan Allah. Parski boukou dimoun finn vinn meyer dimoun, alor ki zot ti bann dimoun ki dimoun ti pe get zot ba. Parski zot inn gagn loportinite pou inn donn zot enn lame de konpasion, inn tir zot dan sa sitiasion la, zot vinn meyer dimoun. Nou tou la la, kot nou ti ete, hein? Nou ne savan, nou grandi, nou wali Allah, nou, non? Kelkepar, enn dimoun inn koz ar nou, oubien nou tann enn kozri, sa inn tous nou, nou pran bon desizion, alhamdulillah. Me si sa bann dimoun la pa ti koze, sa bann dimoun la pa ti fer nou salam, sa bann imam ki ti pe monte, ti pe al masjid, nou ti pe zwe kanet dan kwin sime, imam, sourir sa imam finn fer nou vinn masjid. Zanfan, nou ti pe zwe kanet. Savedir, be azir koumsa ek lezot, kouma dimoun inn azir anver twa. Ler asar, ler magrib, imam pe monte, imam Limalia pe monte. Li pe desann, li monte, desann. Zame inn zour nou li. Zame inn pran so baton, li ti mars ek enn badinn. Zame inn donn nou kout badinn li. Riy ar nou. Be ki'nn fer nou? Nou'nn kontan al masjid. Abe, se sa din. Se sa din. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koumsa ti azir ek dimoun. Alor, vwala, se sa, frer, ser an Islam, enn rapel, enn kiksoz tre fondamantal, se relasion disan. Alor, nou ena tou a gagne ladan, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn promet nou pou ralonz nou lavi, e inshallah osi pou fasilit nou nourirtir. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.